Nos ta bai sigui ku nos Logical Functions Analysis. Awor aki loke ku nos ke sa, nos ke sa kuantu ta e penshun ku nos ta pagando tur aña na penshonadonan. Des total penshun, des no un penshonado so, pero tur e penshonadonan ku bo ta pagando tur aña. Manera nos sa kaba ora bo bai akinan den bo den bo bestand òf bo data, bo ta mira status. Akinan nos ta mira tin diferente status. Si bo klik, bo ta mira status unu, kual ta e aktifnan, hendenan ku ta aktif ainda. Despues bo ta mira status tres, kual ta e hendenan ku ta slaper, ke mende ku nan no ta bezig ta bou òf penshun. Nos tin status kuater, ku ta e penshonadonan ku ya ta esnan ku ta bezig ta kobrando nan penshun tur luna. Anto status sinku ta e viudonan i e viudanan. Dus, loke ku nos ke sa, awor ki ya nos a mira kaba nos kriteria ka ta number kuater, dus e hendenan ku ta penshonado kaba kuantu penshun bo ta pagando nan tur aña. Pa nos hasi esaki nos ta bai usa un logical function ku yama sum if. Bo ta klik den e sèl aki kaminda ku tin total pension kaminda ku bo ke bo formule bin, bo ta bai na formulas, insert function, akinan e ta bisa bo search for function, e ora bo ta skibi sum if. Bo ta bai na go, aki riba bo ta mira e ta duna bo e opshon di sum if, bo ta primi ok. Akinan e ta bisa bo range, range ta basá riba e status. Awor ki nos kategoria ta penshonado, anto akinan ta nos range di e statusnan ku bo ke buska informashon. Kriteria. Kriteria ta bira e ora ei number kuater pasobra bo kriteria ta e penshonadonan bo ke wak. Sum range, manera e nòmber mes ta bisando bo kaba, dus bo ke bai wak unda bo tin ku bai hasi bo kalkulashon e somatsi ku bo ke. Bo ta klik e ora na OP Tax Evenredig pasobra esaki ta e penshun ku bo ta bezig ta pagando tur aña na penshonado. Bo ta selekshoná e range pasobra el a bisa bo sum range. Aki bou ya kaba bo ta mira e kontesta, el a duna bo e kaba. Bo ta klik OK i akinan e ta dunando bo e total penshun ku bo ta pagando na penshonado tur aña. Pues akinan bo ta ripara e montante cual ta 147 mil sea cu ta CG of na dollar. Bo por haci mesun tipo di calculacion si bo ke bay calcula e gemiddelde. Den e caso aki nos ke sa cuanto ta e gemiddelde pensioen cu bo ta pagando pa aña na tur bo pensionadonan. Pues nos ta bay akinan, nos ta click den nos average pension. Nos ta bai na Formulas, Insert Function, atrobe bo ta buska en bes di Sum If bo ta buska Average If, bo ta klik Go, aki na e lado na Average If. E range atrobe ta mesun status kual ta status number kuater, e ora bo ta bai na e range kaminda ku bo por haña bo status, criteria atrobe ta bo number. Kuater kriteria kual bo tin akinan, bo ta klik riba dje. Despues e ta bisa bo average range, dus bo ta bai na OP kaminda bo ke bo a bereken bo gemiddelde. Bo ta primi OK, anto akinan el a bisa duna bo e gemiddelde ku ta 6700 bo tin ku paga gemiddeld per jaar. An penshonadonan. Makina bo bo ke sta tur e penshonadonan ku ta hende hòmber kuantu ta e total penshun bo ta pagando na hende hòmber so. Akinan nos tin e kategoria kuater kual ta e status di penshonado, anto bo tin e kategoria man kual ta e hende hòmbernan so. Atrobe bo ta klik den bo total pension, bo ta bai na formulas en insert function. Na insert function bo ta bai buska sum ifs ku ta kaba ku un s pasobra bo tin mas ku un kategoria òf mas ku un kriteria. Pero bo ta skibi sum if bo ta klik go. Akinan el a duna bo, bo ta double klik anto e ta puntra bo sum range. Sum range ta e somatsi kaminda bo ke haña bo total penshun. Bo ta klik akinan. Bo ta selecciona bo range, anto e ta puntra bo criteria range one. Des e prome criteria, e range di e prome criteria nos ta bay kies esey, cual ta status. Des aki nos ta bay na status, nos ta selecciona nos range di status. I akinan e ta puntra bo e kriteria unu. Bo kriteria unu ta number kuater, pasobra einan bo a kis den status, akinan bo ta haña number kuater. E di dos kos ku e ta puntra bo criteria range dos. Bo kriteria ta man, gender, den e kaso aki e geslacht. Ora ei bo ta bai na bo geslacht, bo ta selekshoná e range di bo geslacht. Despues ta puntra bo criteria dos. Criteria dos ta e man, e hende homber. Aki bo bo ta ripara ku bo a haña e formula result kaba. Nos ta klik ok. Dus bo ta mira ku e ta 129.730 sea na CG of dollar bo tin ku paga basá riba hende homber anto bo penshonadonan, kategoria di penshonado. Laga nos bai krea algun chart di nos data. Awor nos hasi analise kaminda nos por a kalkulá e penshun ku e hendenan ta kobra basá riba status. Asina nos a krea un tabel mas kòrtiku pa asina ki nos por tin un mihó bista pasobra e data ki ta asina grandi si bo ke traha chart di dje e por bira un tiki kompliká òf asta onoverzichtelijk. Esei bo ke krea tòg algu apart kaminda ku bo por analisá e variabelnan ku bo ta mas interesá pa sa. Akinan, manera nos a hasi kaba nos tin e formule kaba ku nos a presentá kual ta e sum ifs basá riba geslacht ku e status. Ya nos tin esena akinan, anto nos tin e tambe pa hende muhé, nos tin e formule tambe, mesun kos e sum ifs formulenan. Akinan nos tin e data, anto si nos manda un tiki mas links bo ta pèrdè e tabèl ku bo ta krea. Loke ku nos por hasi, nos por kon skonde algun di e variabelnan ku no ta interesante pa nos analisa. Den e kaso aki mi ta bai skonde geboortedatum, datum in dienst, etcetera, part-time factor. Esakinan no ta kosnan ku nos Echt tin mester pa wak awor aki nos ta hide click anto nos ta primi hide. Dus nos ta sconde nan e ora y bo por mira bo tabel cu bo a crea. Nos ta bay traha un chart di nos tabel manera nos a bisa caba, dus ata bo tabel aki nan loke cu bo por haci bo por laga Excel crea un pa bo, dus bo ta bay na insert. I bo ta bisa recommended chart, bo ta kon klik riba recommended chart. Anto akinan ya kaba el a duna bo un recommended chart, falta e prome, anto bo ta bisa ok. Te ainda mi no ta kedando kla ku Excel pa ku e parti ku e ta dunando mi e status tòg, siendo ku mi no ke status, des mi ta kon delete e esaki, anto mi ta kita e, un rato mi ta kita e status. Mi ta bolbe klik aki den, mi ta bai na insert. I mi ta bai na recommended chart. Asina el a duna mi un recommended chart, anto el a duna mi solamente hende homber ku hende muhe. Esaki ta nos chart ku a wordu krea pa nos analise. Akinan nos ta bai analisa nos chart, nos ta bai hasi algun kambio, kosnan ku nos por hasi. Nos ta kuminsa ban klik riba e filter aki, nos ta klik riba dje. Anto aki bou te aki bou ta bira select data, bo ta kleke e legends nan ku el a krea pa nos, nos por disidi ku nos ta manda e status aki na e number tres aki, kual bo ta mira aki bou tres kuater, nos por manda nan na rechts, anto bo ta disidi bo ta manda e man na links. Kual ta pone ku akinan bo ta bai haña bo geslachtnan, anto akinan bo ta haña bo status. Laga nos hasi esaki. Ok, awor ke el a krea bo status tres, anto status kuater, anto aki bo bo tin e geslachtnan. Dus bo sa ku e hende hòmber ta esun na blou, anto e hende muhé ta esun oraño basá riba status. Pa mi, mi ke hasi asina aki, pero ta depende kada hende kon nan ke nan analyse ziet eruit of kon nan ke nan chart ziet eruit. Ta primi ok. Si nos klik akinan, bo ta ripara un box ta abri kaminda ta duna bo eigenlijk ku bo por kambia e getalnan ku bo tin akinan. Akinan e ta bo ta mira e ta pone 160.000. Dus bo por disidí si bo wak bon bo chart ta yega na 140.000. Cual ta ok, dus bon bisa cu nos ke haci es pa echt 150.000. Ta klik den bashí, anto el a kambia pa bo. Bo ta mira akinan bo barnan ta un tiki mas serka di e 150,000, e ta kosnan ku bo por hasi. Na chart tambe bo por kambia e título di bo chart. Dus akinan bo ta selekshon'é, anto bo ta bai kambia e título, bo ta yam'é Pensioenen Man Vrouw. Ya depende of bo por bisa jaarlijks pensioen tambe. Jaarlijks pensioen man vrouw. Anto bo por pon haciele bold. E ta mas overzichtelijk. Esei pa cambia. Si bo bai akinan bo ta click na bo plus e ta bai duna bo diferente opcionnan mas cu bo por cambia. Tambe bo por bisa bo ke wak e titulo di bo eiwaarde. Dus bo ta click akinan na Access Titles, dus bo ta ripara ku e ta duna bo eiwaarde tambe kinan. Akinan bo por yam'e total, ya, total pensioen. Dus asina ku bo warde eiwaarde tambe tin un titulo, anto bo ex-waarde bo ta yam'e status. Bo ex-waarde a haña un nòmber. Tambe status, bo ta drag un tiki, mand'el un tiki mas aki banda nai, tiki mas mei mei. Otro kosnan ku bo por hasi, bolbe klik riba bo chart, bo ta wak na e krus. Tambe por krea un data table pa bo. Aki bo bo ta ripará pa e hende hòmber, hende muhé nan warda mesora den bo chart. Dus esei tambe ta hopi handig ku bo por mira esaki tambe si bo ke. Bo por bisa bo ta kita grid lines, esaki tras nan ta keda gewoon blanco. Bo por kita e legend tambe. Ora bo no tin e man vrouw mas, pasobra ya ku bo tin akinan kaba e ta mustra bo. Bo put e bek, bo tene akinan, of bo por kit'el tambe, e no tin mas. Tambe bo por selekshoná label, des akinan bo ta ripará ku e ta pone e total bedrag pa nan kada un, kual tambe ta hopi handig. Des tur eseinan nos por hasi ku nos chart. Tin hopi mas kos ku bo por hasi ku bo chart. Un otro kos ku bo por hasi tambe ta bo por double click riba bo bar, bo por kambia e koló, bo ta click akinan na fill. Akinan bo ta ripara e koló blou, bo por click riba dje, anto bo ta bisa mi ta hasiel berde, hasié berde tur a bin berde. Anto tambe bo por double click akinan riba e koló di hende muhé, bo ta click akinan, bo ta mira e ta oranje, bo por disidí bo ta hasiel ros pa hende muhé. Asina ki tin hopi kos bo por tambe kambia hopi informashon si bo bai akinan bo ta bai na insert bo ta bai double click bo ta bo por double click riba bo chart anto akinan bo tin diferente design nan tambe ke por duna bo por hasié pretu tel ku nos ke pone mas informashon aki bou por ehèmpel nos ke sa status number uno. Nos por hasi esaki handmatig, selekshoná dor i bo ta tuma esaki, anto Excel a gener'é pa bo asina aki, pero ya esaki ta muchu stap, pero bo ta bai bèk, ban bai bèk, nos bai bèk, undo, ok, loke ku nos por hasi ora ei, nos ta gewoon klik aki den i nos ta krea un table, laga Excel krea su mes table pa nos. Bai aki bo, Excel a crea un table, nos ta bisa ok. Nos tin un table di Excel. Aki nos ta hinca status number uno. Bam, Excel mes a bereken pa bo tur cos, sin abo no mester haci nada handmatig. Anto e cos di mas importante cu nos ta mira akinan ta cu aki den nos charts ta parece Status unu ku su informashonnan nechi kual ku bo no mester hasi tur e stapnan ta djis krea un tabel, hinka number unu e berekening mes ta wòrdu hasi, anto Excel ta genera e chart pa bo, e bar chart di e extra informashon ku bai hinka den bo tabel. Table anto bai bek na insert anto hinka tur e informashonnan aki bou. Nos por bisa ok number unu, drag your information, this kind of things. Anto ya bo ta tuma esaki tambe mesun layout. Anto bo ta selekshoná bo data, anto bo ta bai na insert and then recommended chart.